Lenaneo ke le legolo la makgulong a matala. Ha ko leboe ngwanana. Mamedi dumela hle lenaneo ke la hao la makgulong a matala sonta bekeng ka jeno kgwedi hlola matsatsi a robonga. Ke letsatsi leo ka lona re phamisang matso re reng bomme. Ke letsatsi leo re reng bomme. Ngwana mme ke a o kopa tsatsing lena. Ke a o kopa. Tloela balehela sutha pela kgalefo e kana-kana. O halefile haholo ka pelong ya hao. O tletse kgalefo e ngata. Sutha e balehele kgalefo e kana-kana. Thabo ya hao a e hantle. Pelo ya hao ka mane ka hare e sosobane. A se sefahleho se sosobaneng empa ke pelo ya hao e tjhele. O kile wa bona krempelina ha e tjha bohloko jwang. E tjhele jwalo pelo ya hao. O kile wa bona tracksuit ya plastiki ha e tjheswa ke aine. O kile wa bona e tjha bohloko jwang tracksuit ya plastiki. O ska batla pelo ya hao e be jwalo. Ebe ka ke tracksuit ya plastiki e tjhisitsweng ke aine. O ska batla pelo ya hao e be jwalo. Ebe ka ke krempelina e tjhisitsweng ke aine. Ke a o kopa o seng hona. Balehela kgalefo e kana-kana e pelong ya hao. Balehela kgalefo e kana-kana e moyeng wa hao. Balehela kgalefo e kana-kana e maikutlong a hao. O halefile. Lena ke tsatsi le leholo haholo. Ke letsatsi leo re reng mme Katleho le Mahlonolo. Ke letsatsi leo re reng mme dumela Modimo o etse hantle. Ngwaneso o halefile. O halefile haholo. Nna la makgulong a matala le a o kopa ka jeno. Tloela o phela ka hara kgalefo e kana-kana. Tloela ho phela ka maikutlo a dulang a bela ka nako tsohle. O a bela. Ko etseditse mohlala kore ka seaparo seo se tsebang. Se tjhang fela ha o ka re nka fela tshepi ena ya o tlolla diaparo wa se re fela ya tjhaya fela krempelini. Se sa batleng hore o atamele mollo. Ko etseditse mohlala ka tracksuit ya plastiki. Ha o aina go fumana e tjha sosobana e kopana e tjha sosobana e tsa ha o ya tlameha o robe jwalo ka pelong. Tshwane le tracksuit ya plastiki. O tshwane le leather ena ya plastiki. Ke la bona leather ena plastiki kore nakong ha o ka atamela mollo ka phoso wa fumana se itjhile se sosobane se bo sa o lekane borukgo bono ba lettera ena ya plastiki bo se bo le hodimo bo etsa tricot.
ke a o kopa tloela o phela kgalefong e kana tloela o phela ka go bila wa bila ka pelong ka mona wa bila mme wa bila ho etsaetseng ntate wa bila pelo o ya bila ho etsaetseng ka leboa Poloshia wa re ha re bue Motaung ke a leboa ka metsi wa re bue ditaba tsena nani ke a leboa le wena Max ke leboa haholo sentineng ke a leboa le wena re fue le wena ke a leboa ke a o bona o magulong a matala o theoa ka Lesotho ngwana Cheba ke o shebile ka Bothaville le fa Joa ke na le wena o seng hona ho bohloko phela le monna ya dulang a bela ka nako tsohle o bohloko phela le mosadi wa pelo e belang ka nako tsohle o bohloko phela le ngwana ya pelo ya hae e sesang ka hara kgalefo ke leboa Teboho Kupeka Khathithe ke na le wena Thabo le wena ke na le wena Dikeledi le wena ke na le wena Masabata le wena Java ntla dumela ho bohloko o phela le ngwana ya tletseng kgalefo ya pelo ya sesang ka hara kgalefo o halefile o tsebo halefetseng o halefile o phela ka kgalefo o tsoa ka kgalefo o robala ka kgalefo o ja ka kgalefo o kena ha hao ka kgalefo o dula ka kgalefo ke ngwana jwang ya phelang bophelo bo jwalo ke mme ya jwang ke ausi ya jwang ke rangwane ya jwang ya sesang kgalefo metsotso e 27 ka morao go ra ya borobo nako nngwe motho e mong kgalefo ena e etswa ke dintho tsa hae o phela ka ra kgalefo e kana ka baka la diketso tsa hae ke yena ka yena ke yena ikentseng mathateng a etsang hore a phele ka ra kgalefo nako nngwe o phela ka ra kgalefo ka baka la pelo le leleme la hao pelo ka lla ka batho ba bantshwantse o itshebe pele o phela ka ra kgalefo ena hobane ha o motho wa mantswe ya hao phela ka ra kgalefo ena ha o motho wa mantswe ya hao o bua sena hosane o bue sena o bua sena hosane o fetwile o bua sena o phela ka ra kgalefo ha o phethise ditshepiso tsa hao ha o khone o etsa ditshepiso tse o sa di phethising o etsa ditshepiso tse o imelang o etsa ditshepiso tse o hlolang o etsa ditshepiso tse o kgamang o etsa ditshepiso tse o tshwarang ha o le jwalo qetellong o phela ka pelo e tletseng kgalefo o phela ka pelo e tletseng moya wa ntwa o phela ka pelo e leng ka hare ho metsi a belang o phela ka maikutlo a belang ka baka la ntho tsa hao ka baka la dintho tsa hao o a tseba hantle ka pelong ya hao o tseba hantle pelo hao e o jwetsa nnete pelo e o jwetsa nnete le ha leleme lona le ka bua leshano empa pelo ka mane e o bolella nnete
o ka hara kgalefo ena ka baka la diketso tsa hao, ka baka la dipuo tsa hao. O phela ka hara kgalefo e kana-kana, o tseba hantle hobaneng, o tseba hantle hobaneng, o tseba hantle, o a tseba, o a tseba, o a tseba pelo ya hao ya o jwetsa hore empa mane makgulong a matala mpolella nnete, o tseba hantle, o iketsa eka, o iketsa eka ha o tsebe, o tseba hantle. O hloka Nathane fela o bolelle hore motho eo ke wena. O hloka moprofeta Nathane a o bolelle hore wena o tseba hantle gore o phela ka hara kgalefo o phelang ka hare ho yona lebaka ke eng, o tseba hantle, empa o batla ho lla ka batho ba bang, o batla ho lla ka o batla ho nka melato ya hao, o batla ho nka meokgo ena ya hao o e lahlele bathong ba bang. O tseba hantle pelo ya hao ke yona e tseba hantle mo pelo o fellang teng ya tseba hobaneng o phela ka kgalefo e kana, hobaneng o phela ka bohale bo bokana. Itlhophe, itukise, itukise, itukise. Ha ona re tla phela ka bohale bo bokana ho ya ho ile, ha ona re tla phela ka kgalefo e kana kana, ha ona re tla phela ka o tenehela batho, o tenehela le mosadi wa hao, o tenehela le bana ba hao, o tenwa le ke bana ba hao ha kana kana. Kahare tlase mona. O motho motle, ke letsatsi le leholo lena, ke letsatsi la bomme. Ho na le taba eo ke kopang ho fa yona kajeno. Ho na le ngwana kajeno ya nkopang, ho na le lesia le so tswalwe. Me lesia lena le so tswalwe le kopa makgulong a matala. Ha o lesia le tsebile jwang hore kajeno ke letsatsi le leholo la bomme. Utlwa lesia lena le re kopa mme a tlohele jwala. Utlwa lesia lena le ntseng le kampeng, le re ntate thuso makgulong a matala, jwetsa mme a tlohele jwala, ke a phela ka mpeng ya hae. Bua le yena hona jwale nanong la makgulong a matala, ngwanaka ke a utlwa. Mme we o mmeleng, tlohela jwala. Wa tseba le wena hore ha o le mokgatjhane a wa tlameha ho nwa jwala. Lesia kilena le ngolletse makgulong a matala le ho wena mona mpeng. Molaetsa wa fihla kwano, le ya kopa, le re kopa mme a tlohele jwala, a tlohele jwala. Ke teng mona mpeng ya hae, ke teng mpeng ya hae. Ke a utlwa hore o ya nwa. Mo kope ntate thuso Motaung hore jwalo ka ile mokgatjhane a le mmeleng, ke kopa a tlohele jwala. Ke tsebe o hlake le hantle, ke tsebe o hlake le hantle. Bolella mme hona jwale, molalle ntate thuso mo jwetse nna ke alla.
jwetsa mme hona jwale hle ntate Thuso hle mmolelle ntate Thuso mmolelle hle hore ke nna tla montsha bokgobeng bo ba hae ke nna tla montsha bofutsaneng ba hae jwetsa mme a ska nwa jwala jwetsa mme a ska nwa jwala ke fumane molaetsa nna wa lehodimo ke o fumane molaetsa wa lehodimo hore ke nna a tlo montsha bofumeng ke nna a tlo montsha bofutsaneng bo nwa leng kare ho bona ke nna a tlo mo etsa motho ke kopa hona jwale ke a kopa ntse ke le kampeng ya hae kwano gore a ska mpha jwala mokopi a ska mpha jwala mokopi a ska mpha jwala a ska ntlatsa le ka motsi mokope hle ntate Thuso jwale ke a utlwa ntate Thuso ha ke sa raha mpeng ya hae ko mametse mokope a ska nwa jwala ka nna mokopi a ska nwa jwala ka nna nsireletse mpa ya hae nsireletse mpa ya hae ibe thebe ho nna hobane nna ke tlo montsha bofumeng makgulong a matala motho ke letsatsi le leholo lena ntate Thuso wa tsoa wa bua le nna ka jeno ka tshoa ene ka o dutse le nna phapusing ya ka ne ka o dutse le nna ke nna Amelia a kodisang ka mohlakeng Randfontein ka lebo Amelia kodisang khotso motle jwale ke tlo fa molaetsa o matla jwalo ka ke sa tswa bua le wena moruti maine mme ona bua mantswe yana ke mantswe o ke sa lebaleng re kile ra bua ka ona hore Mmatau o na rata hore o ka di etsa dintho kaofela empa o ske wa tella ke beile ka thoko eo ha ke ne ke sa le titjhere ha ne ke sa le titjhere onare honna wa tswa ngwanaka lefatshe mona ona le ntho o tlamileng hore o ithute yona ha o le hara batho ha o le mono mo o sebetsang teng ntho engwe e kgolo ye o tlamileng hore o ithute yona tshwantse o tsebe hore na moya o fokela kae o no ithuta hore moya o fokela kae o no ithuta hore moya o fokela kae e leshome le metso e mene metsotso hantle pele ora ya leshome era ke dutse ke ntse ke qoqa le yena ke ja ke tswa sekolong o ruta bana haye ma ampha metsi hore ke nwe a be a re
nthwe o tlamehileng hore o e hlokomele bophelong ba hao, o ske wa bapalla letsohong la sera. O hlokomele hore o ske wa bapalla letsohong la sera. A re hohle. Tletse dira. Empa ntho o ka ithutang yona o titjhere ka jeno. Sheba. Thute o tsebe moo moya o fokelang teng. O bo o tsebe hore o ske wa bapalla letsohong la sera. Ai, Matau mantswe ao. Ka jeno ke letsatsi la bomme, mohlomong le wena moo leng teng. Ho na le mantswe ao a hopolang a mmao. Fela ke itse ka jeno Mofokeng. Ke hule mantswe yana. Ke tsamaye ka ona lenanong lena la makgulong a matala. Thute. Shebe hore moya o fokela kae. Shebe bophelong ba hao na moya o fokela kae. Ha o le mosebetsing, ha o le moketeng, o le moketjaneng, o le kae. Shebe ska wa bapalla letsohong la sera. Wa fa sera sebetsa. Sewa ka se sebedisang ho hlasela. Ska bapalla ska bapalla letsohong la sera. Mme ko la ka letsa ka tla o le mahlonolo. Le bothateng bono bo leng ho bona, bothata bona bo tla feta. Bo tla feta. Ke a tseba mme wa ka, ke a tseba mme. E re ke tlose selelekela sena tlasa lentswe la ka. Ke a tseba mme o kgathatseile ke setlolo sa hao. Se a o kgathatsa ka dithethefatsi, ke a tseba mme. Mme ke a tseba. Ha o strata se senang mathata a dithethefatsi. Ha o strata se senang mathata a dithethefatsi. Ke a tseba tlolo sena se a o hlopha. Ke a tseba hore mora wa o hlopha. Ke a tseba hore moradi wa o kgathatsa. O dula o le meokgo, o dula o le dikgapa. Au kgathatsa ngwaneno hao. Kene nthong no sa hopolo ro tla kena ho yona. Ntate ke a tseba hore ngwanao o kgathatsa le ka botawa. Ha o nwe le jwala, ha o bobele le men la hao. Empa o atawa ebile o dithethefatsing. Ke a tseba. Ke a tseba. Ke a tseba. Ke a tseba. Tseba bohloko bo leng bona. Hodima nna ke tseba. Modimo wa tseba. Tseba hore Modimo wa tseba. Wa tseba. Ska wa leka wa nana hore Modimo ha o bone. Ska wa nana hore Modimo hana taba le wena. Ska wa nana hore Modimo o lahlile. Ska wa nana hore Modimo o hloile. O ska wa nana hore Modimo wa tseba. Wa tseba. Hore wa robala le maobane. Ke ngwana. Modimo tseba hantle. Ka jeno ke letsatsi la hao. Ke letsatsi la hao le leholo. Butle ke bapale pina ena.
maine we hela phoka maine khotso Ntate Motaung. dumela ngwana mmembali mbele ke ebo Ntate ke mametse moradi ena wa ka. ha A bua ka mantswe ya Pesaleme matla. hallelujah amen A bina ka dithoko tsa modisa ya molemo. Mofuke Ntate Motaung letsatsi ke lona la bomme. amen and amen Ka jeno lena re keteka bomme. Dikhutlong tse nne mo Afrika Borwa e hlongweng teng le hohle re keteka bomme. amen Me Ntate Motaung ho dutse dipelong tsa rona hore re santsane re keteka bomme. O seng ha ka jeno re ke re bolelle bomme bohle. O sa khathaletse dikgahello. hallelujah O sa khathaletse ho khothometse ha kapa boputswa. O sa khathaletse matswabadi ya tswileng ho bona. Bomme re a le rata. amen Bomme re a leboha. Re leboha tsohle tseo le re etsetsang tsona. Re a leboha Ntate Motaung ke a tseba o seng hona e ka nna ya ba hona le momamedi ya re nna ha sa leyo le hodimo kapa lefu le ile la mohlotha le ha o le jwalo. Ke leboha tsela ileng a nkgodisa ka yona Ntate Motaung ha o phahamisa lekodilo lena ore hona le mantswe ao mme wa e mong le e mong oh yes a buileng ho yena. hallelujah E mong le e mong Ntate Motaung e mong le e mong o na le mantswe ao mme wa hae a buileng ho yena o ntsa tshwere le hona jwale. Hohle ma kenang o hopola mantswe yana ke ankora ya tumelo ya hae, ke ankora ya bophelo ba hae. O na le mantswe Ntate Motaung ho na le mantswe o bomme ba rona ba ileng ba bua hodima rona maemo a le hantle maemo a se hantle empa ho na le polelo. oh yeah Ya hao polelo ke e reng? Ithute hore na moya o fokela maine hle mona man hanna ya ka polelo e ntseng e njere. oh yes O na tlwaetse ho bua mantswe yana ho rona bana ba hae. hey Are ho tla loka. Modimo o teng. ho tla loka Ne re hantetse ditse mabafokeng a re ho nna. Ngwanaka ho tla loka. hallelujah Modimo o teng empa Ntate Motaung ha nka ka dumellwa. hey Ka ra lenaneo lena la makgulong. Ore re ke re shebe mme ka tsela e nngwe hape. Ka tsela e nngwe hape. Ore mantswe a dutseng ho wena ke a re ngwanaka tseba mo moya o fokelang teng. ha maine lo Ska ba wa nka dintho fela tseba mo moya o fokelang teng. Mofuke man Ska ya le kgongwana hodimo tseba mo moya o fokelang teng. kakata Ske wa phakisa wa opa diatla tseba mo moya o fokelang teng. kakata Ngwanaka o ska ba sheba dintho wa di tlodisa mahlo nka nako ya hao shebisisa tseba mo moya o fokelang teng Ntate Motaung. kakata Bona le mme yo ke lakatsang re tlo montsha empa pele ho moo mor o utlwile mantswe ya mme wa ka. ho tla loka O utlwile mantswe ya mme wa hao ho tla loka empa hona le ntho ke kopang re ke re ya ho yona. moriti wa Ke utlwile mantswe ya bona, ke utlwile polelo tsa bona empa ke kopa re ke re shebe maikutlo a ileng a susumetsa dipolelo tse re ngwanaka shebe mo moya o fokelang teng. Ntate Motaung o na sa bue fela hobane o le pela hae kapa le le pela hae mme na sa bue fela hare ngwanaka ho tla loka. E ne se polelo e tswang molomong
momamedi ha ke tsebe na ho kae hoseng hona ho na le mantswe a mme wa hao a ileng a bua a ntseng o a tshwere le kajeno ho na le tshiu eo ka yona o hopolang mantswe yana a kgutlele ho wena o a bue o re mme o ile a bua mantswe yana re ngwanaka o shebe mo moya o fokelang teng. Amen, amen, amen. Ntate Motaung ke re shebe maikutlo a bona. Hey, Botebo bo mantswe ana a tswang teng ke kopa ho bolella nnete ha Modimo a ka ba kgutlisa hona jwale ba ntse ba tlo bua hona mantswe a ngwanaka ho tla loka ho ba le ditshiu tse ding tse reng ha re hopola mantswe ana re hopola pelo ene ya jere tsatsing leo re hopola pelo e ileng ya kompela molomong wa hae re hopola maikutlo ene re bomme ba rona ha ba re shebile Ntate Motaung e ba bua mantswe ana ke tseba meya e pukang lefatshe ho na le moya o pukang o tlisa pula ho na le moya e pukang e le meya ya ditsokotsane empa ho na le meya ya lehodimo o tswana ngwanaka tseba moya o fokelang Ntate Motaung ke kopa ke pele ho na le ntho e nkgothomeletsang hobane ha moya o foka o tla ka ho wena haeba o olosa mabele kapa koro suka o olosa dierekisi Ntate Motaung e o etsa maine tsamaya hobane ha moya o tla ka ho wena tsa o olosa Ntate Motaung e ka kgona o ska olosa e le hore moya o tla ka ho wena momamedi nkutlwe na ke ya ka tsamaya mme hana tsho jalo ngare ngwanaka ke lakatsa ntho e olosang ditshila tsa yona di ska ba tsa tla ho wena amen ha moya o ya ka leboya o ska ba wa ema ka mo moya o yang ka teng tseba Ntate Motaung ke mpa ke lekanya moya maine ke mpa fela ke lekanya moya mona ho bua le bophelo ho bua le batho ho bua le metswalle yes bua le basebetsi mmoho bua le bana ba borona se ba mo moya o fokelang teng hallelujah Ntate Motaung kotsi ke a hore haeba musi o tla ka ho wena o ntso eme ho na le kgonahalo ya hore musi o ka o khama o ka o khwela o ka o kena ka mahlong mantswe yana ke kopa re ya shebe ka leihlo le leng tseba ka mo moya o fokelang ka teng o eme hantle position ya hao ile hantle Ntate Motaung ke kopa tshwarelo nakong ena yeo ke tsebang momamedi o na le mantswe a mme wa hae a ileng a bua nna mme le marobetseng teng na le mantswe a neng a bua o senka meso ka matsatsi a rona a tswalo kapa mohlang dipelo tsa rona di hlajilweng hoba lefatshe le re leng ho lona ha re a iketla e utlwa e teng re ka nako tseo ha ka bona mahlo a le mafubedu a tsebe hore ngwanelo wa ka o na potetse a ntsa lla le ha ka ba boloka setshelo le ha ka boloka le bonyo mahlong a hae a re ke a o bona ngwana empa o tla loka mamfokeng o tla loka Ntate Motaung ha se mantswe fela ke mantswe a reng tlosa thato ya hao e re o kene thato ya Modimo ha na tsho jwalo o na re Ntate Motaung o tshwanetse o inehele ho yana le matla le Modimo ha re ngwana ka o tla loka Ntate Motaung a ke re shebe mmenwa le khepe ke 50 a nang le metsemedi momamedi a ko kene official page ya rona o ka nna wa ya tsapotsapong wa re bolella hore wena mme wa mantswe ntso wa hopola a ileng a bua bophelong ba hao nna ke a fenyereng hano ka ditletse
ha o ka wa hopola ya e ba o tlelwa ke matla re mehlang me ya ipukang wa hopola ho itseng ho wena mohlang dintho di sa dulang hantle leqhepe ke marchume a mahlano ana le metsimedi se re le bukeng ya Exoda ntate Motaung o hatile konopo no sa tshwanela ho e ha a skisi ma o bane manso ya bona phephi ya re ha re ba boloka ba ya mabitleng maine manso ya bona a sala dipelong tsa rona maine re bona re le ditšharola re le tjena se re na le manso ya bona dipelong ke Motaung ke le ka o qekisa tlholo ya ha re ka rawa o na le manso ya kgonang ho re thusa ntse re ya hopola manso ya itseng ngwanaka ho tla loka ngwanaka tseba ka moo moya o fokelang ka teng maine re se re le leqhepeng la 52 buka ke ya Exoda mme eo re mo phahamisang lebitso la hae le lekanya hore modimo ke kganya kapa modimo ke tlotlo mme yena ke wa leloko la Levi re kopana le yena kgaolong ya bobedi ntate Motaung ha o qala temaneng ya peke e ba bebele se re monna wa ntlo ya Levi aya a nyala morwetsana wa leloko la Levi temana ya bobedi e re mosadi eo a emola a tswala mora itse ha bona hobane ke ngwana e motle a mopata ka kgwedi tse 3 ntate Motaung letsatsing la bomme re bona mme ya bonang sepheo ka hara mathata moruti maine o reng ha o re ke sepheo ka hara mathata ke kopa momamedi ntate Motaung a ntsa le hona qhepello kgaolong ya pele a shebe temana ya 15 chapter 1 verse 15 re morena wa Egepita ntate Motaung a bolella babelehisi ba Baheberu lebitso la emong e le Shifra la emong e le Pua are e re ke tswele pele moruti are ha le belehisa basadi ba Baheberu le bona hoba ba se ba ya beleha e re ha e le ngwana e motona le mmolaye me ha e ka ba ke ngwana wa mosetsana a pholohe ntate Motaung molao o tswile ho chapter 1 morena o fane ka molao re ho bolawe bana ba batona ba Baheberu morena o hlakile molao o fetisitswe ha ke bue ka sehlomathiso empa ke bua ka molao o fetisitsweng ntate Motaung mona ha ke bue fela ka pampitsana tse re buang ka tsona tse otlollang taba e ya molaong ha ke bue ka di white paper empa mona ke bua ka molao o fetisitswe legislation ya fetisetswa phaposing ya babelehisi petlele bana bohle ba Baheberu ba bolauwe molaetsa wa o ile wa fihla ke a dumela ho Baheberu ntate Motaung mme eno ya bitswang Jacobeta hallelujah wa tseba ngwana ha e tshwanetse be o bolauwe Shifra le Pua ba thusitse bomme bao ba etsa hore Moshe a phele mme wa hae ya monka tsamaka ena Jacobeta mo ke yang teng ke mona ntate Motaung mme ha shebile Moshe o bona sepheo o bona potential o bona moetapele mme wa hae ya re ha ke na molaya nke ka dumela ngwanena wa ka a shelle matsohong a bababe bebele re mme ya matema ya bobedi a mopata ntate Motaung batswadi ba rona ba re patile makgetlo a makae moruti ba re patile bomme ba rona ba re patile makgetlo moruti hona le dinako tseo au Josias moruti neng a phamisa sebanteu kapa sephadi se tshwanetse se dula hodima emo a eme dipakeng Matau a re
a kompo mo tshwarele hanyane ke tla bua le yena. Ntate Motaung ke a tseba re ile ra patwa ka dipolelo, re ile ra patwa ka lerato, re ile ra patwa ka botle. Ke bua nnete momamedi, ho na le dintho tseo sa di tsebeng tse mme wa hao a di lwanneng gore wena fela o phologe. Ntate Motaung mme wa moshe Jokobeta wa mo pata. Ntate Motaung tse ke buang wa e tseba gore ka nna ba mema Motaung o la etsa. Hallelujah. Letsatsi le leng gore o lokisa ke ne o mme hantle. Oh yeah. O sonkile le banta gore a dijo ha di etswe tjena ngwanaka. Ha o ja o qeta dijo ha o bapale ka dijo. A kene dipakeng. Ntate Motaung wa e tseba ke bua jalo ka ntate ya nang le bana le ditloholo. Ke a tseba ho na le nako. Oh yes. Yo Jokobeta tswang ka hara mamaine. Ke bone ho tswile Jokobeta. Yes. Ya re ngwanenwa ke ya mopata. Ntate Motaung re ko bolelle. Hallelujah. Ha ngwanenwa ho na le dintho tseo a di entseng. Hallelujah. Momamedi ho kae ha ke tsebe o Soweto kapa ho kae o Lesotho ho kae momamedi. Maine. A ko re bolelle ho kae wa tseba o kila o pata ka matsatsi a mabe. Ntate Motaung ho na le ngwana na tshwanetse a ye matric dancing school lapeng la habo sena letho e maya mopata kara dikoloto tseo. Maine. Modimo a re ke etsetsa hona o pata ngwanaka le ha ngwanenwana le boikgantsho a ba hladilebole empa ke zamme. Ntate Motaung e fa meyo microphone hle a kore a bua le rona o utlwana o reng ha bua le rona E tshwara hanyane. Maine e tshwara ai so le mobe haholo. Hanyane fela hanyane. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. Ke a le bona mona, ke a o bona Rethabile, ke a o bona K-Mo, ke a o bona Devi Kokwa, ke a o bona ke a Betsu Motseya, nna kopola mme ho na le a tshonjalo a bela bonolo, ke a o bona Mofokeng e motle moruti Maine kakata. Ntate Motaung melaetsa ntse kena ka mona ho nna Haholo fe. e reng ke a hopola o kile a mpata Maine. ka matsatsi a mabe. Ntate ke yona o ngotse mona a re moruti ska ba bolela bitso la ka nna o ile a mpata ka makgetlo a mangata. Yes. Ntate Motaung ke ena mme ya bitswang Jokobeta. Jacobet. Ya bobedi ke ena mme ena Hey. o hanela letswala gore le mo amohe botle bo phela hae. Sheba temana ya boraro. Momamedi e re ke ye temaneng ya boraro jwalo ka moruti a kopa empa a sitwa ho mopata halelele. Yaba o monkela sethoto sa moseme a se bitiela ka tiri le ka boka a kenya ngwana ka o sona a se beha lehlakeng le bopong la noka. Ntate Motaung mme ena wa hlokomela ngwana o ntsa hola. Bibele re a sitwa mopata halelele. Maine. Ke kopa o tlo bolella sephiri. A sitwa mopata halelele. A sitwa mopata halelele. Jwale. Ntate Motaung mme ketso yeo a etsang ke kopa nke ke tebe ke etla se ketso yeo a etsang. Tiba. Mme yana o nka sethoto. Bibele e a hlaka e re sa moseme. Hanke sethotwana se eng kapa eng sena ha se sa modula ke sa moseme. Ntate Motaung moseme ona ha o bala Bibeleng ya Senyesemane o fumana mofuta wa itseng wa moseme. E leng ono sebediswa kgale o no tla nkuwa o kopanywe ho lokiswe nakong tsa kgale e no ono sebedisetswa bakeng sa o ngola mangolo a thuto
semena o no matahanya o alwa e ba ho tlangolwa ka lesiba ho ngolwa mangolo a thuto ho na le ntwe re sa ibona mona mme Jokobeta moshehaso e sekolong mme Jokobeta ngwana yena o ntsa le monyane empa bo profeta bo a boetsang hodima ngwana yena o re ke o apese ka thuto le ha o so ka ba o ba dilemong tsa thuto ntate Motaunga mme yena ha ketile o nka moshe o mo beha hantle lehlakeng Maine le hana le ka rano ke re mme yo no ka yo moshana le ho yona a ka bala joa ke dikwena antle empa ne bona lerato la mme o bitieletse ka boka le tiri ore le dikwena di utlwe le phoka la tire di tlowe pela beha mo ntate Motaunga ha ketile o bone mmenwa mme ya reng ngwana enwa kapa ke hanela botle bo mahlong a ka botsama ntate Motaunga ke kopa o theothewe hanyane fela temana ya bone mme khaitsedi ya ngwana a ema ho ja o bona se tlang ho mohlahela ntate Motaunga mme wa hae o beile motho wa mo lebetseng a re ha ke le siyo sheba ngwana ka o shebe ngwaneng sheba ma yo butle ntate Motaunga butle ema hanya ke eme ntate Jokobeta o reng ngwana enwa Miriama ngwanaka o hlokomele ngwaneng na mantswe ya ha wa hopole yo bana ba ka mohlanki le siyo le hlokomelane ya khonang a jare ya hlolehang moruti Maine ema hantle ai Maine mana ehle monna ema hantle mana Maine ma Jokobeta o re Miriama ke wena mo hlokomela ngwaneno Maine ke re mantswe ya Afrika Borwa ho ka ebe mmao ha una bohlakile nga bua hlokomela ba seba momo ya o fokelang ka teng ska ba la lwana bana ba ka hlokomelana ntate Motaunga phopholetsa le Afrika Borwa mantswe ya mme Jokobeta ba tseba mpa re a etse bana ba bo rona ba hole re kwana re etsa dintho tsa rona ha re letsetsane ha re etelane ntate Motaunga ya monkiane kwana mohlomo mo Maine hle monna ba ha bo hantle ba ha bo hantle pa ona le dipolelo tse sa nepahalang nna ke re shebe mme Miriama mme Jokobeta temaneng ya bone sebe ile Miriama mo katile ntate ka lebitso la Morena Jesu modimo ke hloleha o kata lenaneo lena ntate ke a rapela Maine la khale tsosa lerato le letjha le etsang re hlokomelane re boulellane re emelane re tshireletsane tate ke a rapela le lapeng lena hore modimo wa ka o bokeletse bana ba lapa leo jalo ka Jokobeta a ila kopa Miriama re hlokomela moshe o na le montate wa ka ya mahodimong ya utlwile mpulelo ya mmaya reng le sale le hlokomelana empa re hole modimo wa ka empa re khalane ntate re busetse tate ke rapela hona jwale ka lebitso lebitso le nang le matla lerato ha le khutle ntate tsosa bo Miriama tsosa lerato la Jokobeta tsosa bo Miriama re a leboha modimo wa ka re a o phahamisa ntate nano lena ha le fela re a khutlelana re ba khomaredi ya kokotane boko se tla shwa le lenono re mang a ile ngwe re nonyana tsa sibalelele di fofa mmoho re thuse modimo wa ka re be le mantswe ya re marematlo a ntsweleng tja pedi ha ihlolo ke sebata ntate re a o phamisa
re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. ai maina ha ke tsebe maina ha ke tsebe Ntate Motaung, maina ha ke tsebe maina ha ke tsebe lefu maine ha ke tsebe Jokobeta o sisintse dintho tse ding. A re Meriama, ha o mmona ke mmeile moo, kgaitsedi ya hao ngwana ka ho tla loka. Modimo o teng. A re ho yena Meriama, ngwanaka ke kopa o tsebe ka moo moya o fokelang. ai man O hane ha musi, o hane ha leruri, le ho fifatsa lerato la ngwaneno moshe. Mokate, molebe, oh yes eba mo mahlo a hao a ka mmona. ai Momamedi ha ekaba o le teng, o qetetse ngwaneno kgale, o qetetse heno kgale, re o eka ka lebitso la Morena Jesu. Nka mohala hona jwale, ba letsetse, ba bolelle re ho yena, haeba o le abuti o letsetsa moena hao, e re ho yena more, monna heso ha re kopane, re lokise ditaba. yes Haeba ke kgaitsedi ya hao, o bolelle hore rakgadi ya bana baka, re lokise ditaba. maine Ha man ekaba Ntate Motaung, Maine. empa e le malome wa bana ba hao, ye makama o twere kgaitsedi o tsebe o malome. Ntate Motaung, naneo lena re keke ra hlotse re le etsa hape. Momamedi, fumana naneo lena, pelo ya hao e thusehe. Kajeno e ne se rona ba buang, oh yes re ne re rometswe ke Modimo hore lerato le kgutle. Ntate Motaung, ke leboha Modimo, ai ke bua mantswe yana ho wena, ke bua mantswe yana ho wena. Ntate Motaung, tseba moo moya fokelan o fokelang teng, maine tseba moo moya o yang ka teng. nna ha ke bua le wena ke bua mantswe a mme wa ka ke bua mantswe a mmamofokeng wa ka eo ke ileng ka mo pata ngwanaka lefu ho tla loka o se ke wa mpatela fahleho sa hao ngwanaka ke a o bona mahlong mona taba e teng empa tseba lefu ngwanaka ho tla loka mantswe a Ntate mamofokeng Motaung, wa ka ha re fe Modimo sebaka a etse mosebetsi. Momamedi lenaneo lena o ka le reka wa ithekela lona ke lenaneo la hao o tla le fumana tseba moo moya o fokelang teng ngwana ka tseba bophelong mona hore ho tla loka kgotso e re ko fe tshebeletso ya o seng hona jwale tshebeletso ke yena e ko fang yona